Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no yog lub 7 hli ntuj vas thib 11. Los xyov yog li cas li na, nco tsis tshua zoo lawm thiab. Xyoo 2021, hnub no rov qab tuaj ua teb, tuaj saib teb, tuaj de zaub lauj tej no na. Es nej ho nrog kuv mus saib teb thiab os tsoom phooj ywg sawv daws na. No yog kuv cov dos, cov dos mas zoo zoo kawg li thiab na. Zoo zoo kawg mos mos, tab sis mas nws tseem tsis tau ntev txaus cov no. Yog cov ob peb hnub ntawd kuv nyuam qhuav cog, nyuam qhuav cog nws tseem tsis tau ntev txaus. Nws kuj pham kawg nkaus li thiab os, nws zoo li no. Tab sis yog koj nyob deb deb saib ces zoo nkaus li nws me me xwb. Koj nyob ze saib ces nws kuj loj loj thiab. Ho qhov no ces kuv nyuam qhuav ua, kuv yuav cog dos ntxiv na, yuav cog dos ntxiv thiab. Kuv yuav tseb me ntsis zaub tej ntawd ntxiv thiab. Ho kuv cov ntawm no ces yog kuv cov zaub twb luaj li no lawm, kuv nyuam qhuav muab tshib tag mus rau sab pem tib si. Kuv nyuam qhuav muab tshib tag na, nws kuj mos mos kawg li thiab. Mos mos kawg, nyuam qhuav muab tshib tag lawm os. No ces yog kuv cov pias thiab txhuv daj na, cov Hmoob cov pias na, nws zoo li no na, twb txhawv lawm na, twb txhawv lawm. Cov no yog cov pias, pias na. Qhov ntawm no ces cov sawv ntsug nplooj loj zog no ces yog txhuv daj na, twb muaj tus npag li no lawm. Lawv lam cog coj los tau ua tshuaj xwb na. Teb chaws no ces tsis paub ua dab tsi os, teb chaws tim ub mas kuv pom cov laus lawv muab coj los ua noj na, ua luag hais tias ua ncuav pias. Ib txwm hnov lawv hais zaj dab neeg hais tias txheej puag tiam thaum ub pias mas muaj nuj nqis tshaj plaws li. Es lawv muab peb lub ncuav pias coj los pauv tau ib tug poj niam no na, lawv hais li na. Cov pias ces yog cov pem no na, cov no na. Es nej pom nws twb txhawv txhawv no lawm na. Tiam sis mas nws xyov yog nws pes tsawg tiam los lawm na, ces tsis paub, tsuas yog lam tham dab neeg raws li cov laus hais xwb. Ho ntawm no ces yog kuv cov zaub na, nws twb tawg paj tag li no lawm os. Nws zaub mas ntsuab xiab tawg paj paug kho siab zim xwb. Cov ua yub no los tseem ua yub, ho pem tej no los yog kuv cov me zaub tawg paj paug li no thiab xwb na. Tuaj txog ntawm tej teb no es zaub nws tawg paj paug mas kho siab kawg nkaus li os. Es lam muab tso tso pub rau nej nrog kuv tau saib na. Lam muab thaij thaij tseg es no khaws cia ua memory es lwm hnub tsis muaj yus lawm los, yus laus laus es tsis muaj yus lawm los ho tej me tub me nyuam lawv ho tau hnov yus lub suab, ho tau pom yus tej niag ub tej niag no es coj los cia ua dab muag saib na. Ntawm no mas zoo nkauj kawg nkaus li os. Nws me paj zaub no mas zoo nkauj tshaj plaws li. Peb teb chaws no ces saib paj zaub los zoo nkauj xwb nawb phooj ywg nawb. No yog kuv tsob pias thiab. Kuv tsob no yog txhuv daj na, txhuv daj. Teb chaws no ces tsuas yog cog los ua tshuaj xwb, lawv kuj hais tias zoo zoo tshuaj thiab no. es thiaj lam cog xwb os. Qhov no rau pem ces yog kuv cov tauj dub na. Ob peb hnub no ntsuab ntsuab lawm na, ntsuab ntsuab lawm. Nws tsis zoo li thaum ob hnub kuv nyuam qhuav thaij ua ntej ntawd na. Ob hnub no nws ntsuab dua thiab nws zoo dua lawm os. Ntawm no tsom rau tod es lam tsom tsom pub rau nej saib os. Tauj dub no yeej mos kawg li thiab, mos mos nroog dub nciab thiab. Ho kuv cov niag no ces yog cov niag dos Hmoob peb twb muab rho rho noj tag lawm, rho rho noj tag lawm es tshuav me me li no xwb. Ho kuv cov zaub no na kuv nyuam qhuav tseb, nws twb ua log zaws zoo no tas na, twb ua log tag na. Zoo kawg li thiab, twb ua log ntsuab vog li no lawm, ua log ntsuab vog li no na. Cov no lawv nqa ntawm kuv wb tug hlob los, lawv hais tias cov no yog zaub ntsuab kav ntswj no na, nplooj mas loj loj zoo nkauj na. Ua log tag zoo li no na. Yog los nag ces ob peb hnub tom ntej no xwb ces ntshe yuav tuab heev tuaj li na. No ces yog kuv plaub tsob zaub qhwv no twb pib qhwv lawm na, twb pib qhwv lawm. Zoo li no na, qhwv tau zoo nkauj kawg li thiab. Qhov no ces yog kuv tsob kab lwj xeeb, cog tau ob tsob nyuag xwb os, cog tsis laib ntau tab sis mas twb tawg paj txhib txhawv tag. Kab lwj xeeb na, cov laus lawv hu li ntawd. Cov no ces yog ntiv lam cog es, teb chaws no ces muaj muaj snow ces koj tsis laib noj theem niaj theem xyoo li. Koj cog koj coj de coj mus rau taub yees freezer thiaj tau noj. Ho no ces yog kuv plaub tsob, rau tsob qos ntoo na, kuv cog los noj ntsis xwb tab sis ub, tus kav mas phav tshaj plaws li os. Nej saib tus kav mas loj tiag tiag, tus kav mas loj npaum no na, phav npaum no li os. Pem no los phav tshaj plaws li thiab. Kav mas loj tiag tiag li, kav loj tshaj plaws li. Cia li tsis tau luag dam noj li thiab. Ho kab no rau pem tag nrho ces kuv cog txiv lws iab lauj, txiv lws nkig, txiv lws los muaj, ho txiv lws ntev los muaj, ob hom txiv lws iab los yog muaj tag nrho na. Kab ntawm no thiab kab no thoob plaws puag pem luag na. Ho no ces yog kuv cov kua txob na, cov kua txob kuj zoo zoo kawg li lawm thiab os. Zoo zoo kawg nkaus thoob plaws rau puag pem ub na. Muab nthua tag lawm thiab mas nws zoo zoo kawg li. Es nej lam nrog kuv caum caum saib kuv tej niag khoom es lam muab tsom tsom es nej ho txhob xav li cas thiab nawb. Nws twb pib txi txi lawm, nws twb pib txi txi lawm thiab es lam muab tsom tsom nej lam nrog kuv saib saib os. Cov no ces yog hom uas ntev tsawv li no na, twb txi zoo li no na, hom ntev tsawv no na. Hom no los noj qab qab kawg li thiab, noj qab qab tas zog li, ntsim ntsim heev tsw tsw ha kawg li thiab na. Ntau kawg li thiab, lawv hnub mas ntshe yog deb tiag tiag. Zoo no, txi zoo no, peb pib txi zoo no lawm, yeej tuab kawg li thiab, nce kawg nkaus li na. Yog yus xav noj los yeej de tau noj lawm thiab, tab sis mas ub ntau dhau lawm. Cov kuv txob aij los yeej tseem tshuav ntau kawg li thiab ces ntshe yog noj tsis tag li. Kuv li ces txij ntawm tus niag pas rig liab no rov rau ntawm kuv sab laug no na, thoob plaws rau puag pem ub. Ob peb hnub no mas kuv txob zoo zoo tas zog tuaj li na. Kuv txob zoo zoo tas zog li lawm. Dib los txi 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 li thiab na. Nej los caum nrog kuv, nrog kuv mus saib saib os. Yog nej ho nyiam saib los nrog kuv saib na, ho yog hais tias nej ho tsis nyiam saib los no nej ho mus saib tej yam uas nej nyiam nyiam na. Ces kuv ces kuv tsis yog ua YouTube los ua dab tsi os, kuv tsuas lam ua thaij cia ua memory xwb na. Kuv cov dib ces twb txi txi, tej lub loj loj li twb loj luaj no na, lub dib no na, luaj no na, txi kawg li. Tej zaum ntshe yuav tau de lub puav coj peem noj na ib pliag na. Cov no tag nrho ces yog kuv cov dib tag nrho xwb, rau qhov hais tias zaub iab no ntau ces muaj muaj zaub iab nyob hauv thiab muaj tus puav nyom nws tshwm, tab sis cov dib no txi txi thiab ua li no lawm ces tsis zoo mus de thiab tsis zoo mus muab nthua lawm na, ces kav liam no na. Tag nrho no rau pem ces yog kuv cov dib tag nrho, yeej muaj muaj me ntsis nroj rau lawm na, tab sis yog zaub iab nkaus xwb thiab tsob puav nyom li no xwb ces kav liam. Tsam mus muab rho ces muab dob ces no kuv cov dib ho lwj tag lawm thiab ces kav liam. Ces nej nrog kuv saib kuv cov kua txob no mus kom thoob pem tso, kuv mam ho tsom cov dib rau nej saib na. Nag hmo es wb muab dob dob qhov me ntsis twb ntxeev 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 li no li na, ntxeev ntxeev li no. Dib pag los dib mam maus los dib ntsuab los tib si sib xyaw pes ntxaws hauv li na. Sib cab sib xyaw pes ntxaws li. Hnub no tshav kub kub tab sis muaj muaj cov tsuas txias txias. Tag kis no wb tuaj mas tej nyuag khoom no mas sam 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 lwg mas luaj. Kuv de zaub mas kuv ntub tag li na, ntub lwg tag li. Rau qhov lwg mas yeej ntau kawg nkaus li os, tag kis no na lwg mas ntau kawg li. No ces yog kuv cov quav ntsuas na, quav ntsuas twb loj loj li no lawm thiab, tej yuav tau noj thiab. Tuaj pem no, nej ho saib pem no nrog kuv saib, kuv cov kua txob no nqis hav lawm nrad na. No ces yog kuv cov kua txob tag nrho. Cov kua txob no sab laug sab xis ntawm no mus thoob plaws rau puag nram ub na. Lwm hnub mas ntshe yuav muaj dej os, ntshe yuav dej tiag tiag li os. Yeej hais tias cog me ntsis xwb no tab sis yeej cog tau ntau kawg nkaus li. Kua txob no mas zoo kawg li, siab siab kawg li na. Tab sis yog yuav muab hais no ces teb chaws no kua txob yuav tsis siab npaum li teb chaws Nplog na. Vim tias teb chaws no tej zaum nws cov noob kua txob ho txawv thiab. Teb chaws no lawv cog ces tsuas yog ib cim xwb, cog tsis laib ntau ntau cim. Ces ib cim ces lwm xyoo ces yus rov qab. Ho no nrad ces yog kuv cov kua txob phawv, peb tsob ntawm no yog kua txob phawv, kuv twb muab de de lawm, nws de de ces tshuav cov tseem tsis tau loj tuaj xwb. Kua txob phawv zoo nkaus lawv ho txi tsis tshua tuab. Ho no ces yog kuv rov qab los rau tom kuv cov dib no na. Cov dib no los rau kuv tsob qhov ntsuas no, loj loj pham pham kawg nkaus li. Pham kav mas luaj no lawm no, loj tuaj kawg kawg thiab mas haj yam loj na. Dib mas mau mas ntau, caj hmab ntau tshaj plaws, caj hmab loj loj, caj hmab ntev ntev xwb. Tab sis mas xiam qhov muaj muaj zaub iab rau hauv ntau ntau heev, thiab muaj muaj tus puav nyom li no ces nej ho pom pom tus puav nyom li no, muaj ntsis fab me ntsis li no, tab sis tsis zoo nrob lawm ces puas chawj kav liam. Ho qhov no rau nrad ces yog dib thiab os, twb txi txi lawm thiab na. Tsob puav me me ntsis ntsuab vog ntawm tej no ces yog zaub iab, ho yav txij li ib nrab ntau nrad rau nram ub ces wb muab dob tag lawm tab sis tshuav me ntsis no. Vim tias ib tug niam pog Hmoob nws kuj hais tias nws tseg rau nws, nws yuav de noj thiab no ces wb tseg peb tsob no hnub puav no de ces wb mam muab rho pov tseg thiab. Ho kab loj no nrad ces yog kuv cov paj hnub hlis na, kuv cog tau saib xwb na. Cov paj hnub hlis nyuam qhuav pib ua li no xwb, tsis tau tawg. Kab tes hnub puav no ces yuav tib txhij tawg ces ntshe yuav zoo nkauj heev. Qhov no rau puag nrad na. Paj hnub hlis no mas lwm hnub mas yus thaij duab mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ho qhov do do ntawm kuv xub ntiag no mus thoob plaws rau puag nram ub ces tsom ze rau nej saib na, yog dab tsi na? Qos mab soo na, qos mab soo. Es tsom rau nej saib os, nws zoo li no na, cov nplooj no. Plaub kab sib law liag ntawm kuv xub ntiag no ti nkaus rau puag nram cov pob kws nrad na, yog qos mab soo xwb na. Lwm hnub mas yuav noj tiag tiag lauj. Teb chaws no noob qos mab soo mas kim kim tas zog li. Me me aiv xwb los twb 10 tawm dua 20 dua. Ho kuv qhov no es kuv cog no ces kuv yuav tag 60 dollar na. Ces kim kim heev li. Ho kab me me aiv do zog qhov no rau nram kawg nkaus no ces yog kuv cov dib moos xais, tab sis mas wb cog npuam cov taub no ces cov taub loj loj ces cov taub twb muab vov tag li no li. Xyov nws puas yuav txi zoo li os. Ntshe tej zaum xyov nws puas zoo. Ho kab loj loj no rau puag nrad ces yog taub xwb na. Kuv cov taub na. Kuv tsis paub tias ib tsoom me phooj ywg viv ncaus nej puas nyiam ua teb li kuv ua no. Kuv ua mas kuv tsis yog ua muag na, kuv ua noj xwb. Tiam sis kuv kuj ua me ntsis no ces zoo nkaus li ntau ntau es noj tsis tag li. Es no lam ua coj los tau noj thiab lam ua yus laj laj nyob hauv tsev yus thiaj li tau tuaj tauv pem ua si, yus thiaj li tau tuaj ncig, tuaj exercise ua si na. Qhov ua ces tsuas yog ua hais tias yuav ua kom yog tau tuaj exercise xwb. Qhov tsob quav ntsuas no mas loj kawg nkaus thiab na, phav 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 npaum li no li na, phav tiag tiag li. Sab tim no los yeej phav kawg li thiab, kav mas loj loj kawg. Cov ntsis taub no kuv cog tau kuv twb tsis tau de noj li, rau lawv tuaj de me ntsis me ntsis noj lawm thiab tab sis kuv tsis tau de noj li na. Ib pliag kuv tseem yuav de ib co coj mus tau sab cia thiab. Ntau puag nrad li, zoo nkaus li noj tsis tag li thiab. Cov no kab no nrad ntawm kuv xub ntiag no ces yog quav ntsuas tag nrho xwb na. Cov loj los muaj, cov me los muaj na. Muaj ib co loj muaj ib co me li os. Ho kab ntawm kuv sab laug no ces yog taub xwb na. Nrog kuv caum caum mus saib es kuv tsis paub tias nej puas nyiam ua teb li, kom yus tau mus exercise ua si. Tej thaum yus laj laj nyob hauv tsev yog yus yog tias mus nram teb mus ua si seb, no ces yus tuaj ntawm teb no tuaj saib yus tej me zaub, saib me tej me khoom ces zoo nkaus li yus kuj ho kaj siab ib pliag thiab na. Yog koj muaj kev nyuaj siab los koj tuaj nram teb li no ib pliag ces zoo nkaus li koj siab kuj kaj lawm thiab os. Rau cov laus ib yam peb xwb na, yog cov hluas hluas mas lawv tsis yog lawv qhov favor li os. Cov hluas mas kom lawv tuaj mas lawv tsis kam tuaj na. Tsuas yog rau cov laus ib yam li peb xwb os. Es kuv cov taub no ces twb txi txi na, txi txi nplawg ntia loj li lub no na. Txi txi ntau ntau li os, txi txi tuab tuab kawg lawm no mas ntshe noj tiag. Txi tuab heev li os. Cov zaub no kuj pham kawg thiab, mos mos li no thiab na, pham thiab. Nkaus li qhov twg los zaub, qhov twg los zaub es noj tsis tag li os phooj ywg. Zaub li zaub, zaub li zaub xwb noj tsis tag li. Ho kuv cov pob kws ces twb txhawv li no tas lawm nawb. Ob peb tsob pem no nej pom hauv lub hauv paus nkhaus nkhaus no na, ob hnub los nag loj loj es cua hlob es nws cia li vau kiag nqis hav rau nrad es tau ob hnub tom qab nws mam li sawv li no tuaj nawb. Es pob kws twb ev me nyuam liab li no los, ev me nyuam liab li no na, ces twb yuav tau pob kws noj tiag tiag li na. No na, kuv cog pob kws dub los, cog pob kws quav npua los, cog pob kws nplaum dawb los, cog pob kws nplaum daj li no li na. Kuv cog ntau hom npaum li no. Cov pob kws no mas loj kawg li thiab. Pem ces yog kuv cov taub na, tsaus nti xwb. Taub ntau kawg li. Yus lam ntshaw yus lam cog xwb yus twb tsis noj li os. Nram no ces ho tuaj nram no thaij cov niag qos mab zoo no rau pem na. Nws kuj ntsuab vog li thiab. Kab niag paj hnub li. Ua me nyuam, yog ev me nyuam liab tas li. Es me nyuam liab tuab kawg li os. Me nyuam ab liab. Zoo no na, kav tias lub xya hli no tag lub yim hli xwb ces nyaj yuav tau noj nyob lawm thiab lauj. Qhov no ces yog kuv cov dib iab na, kuv cov dib iab nyuam qhuav pib nce ntseeg li no zom zaws xwb, tab sis twb txi txi thiab os. Txi txi lawm thiab twb zoo noj lawm thiab. Ib pliag ntshe yuav tau de ob lub nyuag coj mus noj na. Cov niag dib iab no ces nws ke txi ke nce ntseeg, ke txi ke nce ntseeg li na. No ces yog kuv cov txiv ntoo qaib liab na. Kuv cog tau ob peb tsob nqis hav ntawd rau puag nrad na. Saib cov nplooj rog roog dub dub no rau puag nrad ces yog kuv cov txiv ntoo qaib liab na. Li no na. Zoo kawg li os. Qhov qhov nyuag me me os. Thov txim na, cas kuv zoo nkaus li kuv pheej tsis tshua xis neej pes tsawg thiab ces zoo nkaus li muaj ntsis txhaws qa. Cov pob kws lig no ces kuv cog dib xyaw rau qhov no me me aiv rau nrad xwb, lam cog seb lwm hnub puas tau noj lig no na. Dib iab ces twb txi li no, zoo noj lawm os. Loj kawg, loj loj kawg li. Sab no los txi thiab. Pem tej no ces twb txi dai vias vias tej no, txi dai vias vias tej tod. Cov txiv lws suav ntawm no los twb pib txi thiab. No ces kuv nyuam qhuav muab cov niag zaub iab no ncaws tag na, rau qhov tias muaj muaj zaub iab no ntau li ces pob kws cia li tsis zoo li ces kuv muab zaub iab ncaws. Nej nrog kuv mus, coj nej nrog kuv mus saib na. Cov niag txiv ntoo qaib liab no loj loj kawg li na, loj loj kawg li, zoo zoo nkauj kawg li. Lawv hais tias zoo zoo tshuaj kawg no tiam sis yus kuj tsis paub tshuaj thiab. Yog nej leej twg paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi no ces qhia peb na, es peb thiaj li paub coj mus siv thiab os. Kuv cog tau kam muaj li rau xya tsob diam na. Kab tias muaj li yim tsob cuaj tsob kiag. Qhov no ces yog kuv cov qos nplooj tse, qos nplooj tse uas muab cog tau saib. Qhov no ces yog kuv cov zaub txhwb na, twb loj loj tag li no. Muab muaj cov zaub iab no xyaw vim rau qhov tias tau kuv ho tsis tau muab de los ces cov zaub iab no nyob thiaj tau noj, rau qhov wb muab pem tej pem ncaws ncaws tag lawm. Ces tshuav zaub iab ces tshuav tej no xwb na, tshuav cov ntawm no xwb. Ces thiaj li tseg nws nyob nws me ntsis sib koj sib kuag rau hauv no es yog noj los thiaj de noj tau thiab. Zaub txhwb xwb ces nws nyob nws nyaj yuav tsis ua li cas. Kuv cov pob kws na, nej nrog kuv nkag lawm tom hav pob kws na. Nkag tom hav pob kws mus saib hav pob kws seb zoo li cas na. Nej los caum nrog kuv mus saib os. Hauv pob kws no na nws muaj ntsis fab fab me ntsis ces kuv nyuam qhuav muab dob tag na. Pob kws no siab kawg na, tseem siab rau kuv na, tseem siab rau kuv. Kuv twb tsis txwj yus nkag hauv no ces tsis muaj neeg pom yus li na. Peb cog pob kws nplaum xwb, peb twb tsis cog sweet corn na, peb cog pob kws nplaum xwb. Nws kuj siab siab kawg li no na. Phooj ywg na. Pob kws mas loj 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 pham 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 li. Tam sim ib qhab nyuag teb me me no xwb los muab nws cog ntau hom tas zog li. Nyob li teb chaws Nplog mas lawv npaum no xwb mas lawv tsuas cog ib hom xwb os, tab sis teb chaws no ces yeej noj tsis tag li thiab ces li no xwb los muab cog ntau ntau hom li. Tawm los rau nram no lawm. Cov nram ntug no ces zoo no na, nej saib sab nram no mus na. Nws kuj loj loj siab siab zoo zoo kawg li na. Sab nram no ob peb tsob nyuag puas kev kiag no ces zoo nkaus li nws tsis zoo, muaj kab npua kev kiag xwb os. Ho txua li pem toj kiag mus ces siab siab loj loj lawm xwb. Ces no ces yog kuv cov txiv lws suav, tiam sis cov txiv lws suav no ho qhib qhib taub, nws cia ub rau nreeg tab sis mas nws cia nce tsis txog saum cov nreeg li. Ces peb hnub saib nws puas nce txog. Qhov no ces yog kuv cov zaub dua na, kuv cov niag zaub no ces taj taj tas zog li os. Kuv muab de noj de nplooj de nplooj thiab muab tshib tshib xwb ces zoo nkaus li nws kuj tsis txawj txhawv li, nyuam qhuav pib txhawv zom zaws no ho. Ib co no ces yeej tsis tau txhawv hlo li na, tseem mos mos heev na. Noj noj zaub es twb tsis xav noj zaub li thiab. Pem tej no ces yog zaub txhwb tag nrho thoob plaws rau puag tom no li. Es kuv ho lam muab tsom sab nram no rau nej saib na, sab nram no ces yog Hmoob li os, Hmoob ua teb na. Sab nram no ces yog Hmoob, cov Hmoob uas peb ua teb ntawm no. Es kuv tsom pub rau nej saib, tab sis lawv cov no ces yog lawv ua teb muag na, lawv ua muag es lawv ua ntau ntau na. Hmoob tab tom ua teb puag tim na, Hmoob ua teb puag tim no na, Hmoob cov teb kuj zoo kawg, kuj tsis tau ncig mus txog puag nrad thiab, tab sis Hmoob cog txiv lws, cog dab tsi los tsis paub li na. Hmoob cov khoom kuj zoo kawg li thiab. Li tej khoom no, cov tod no ces tseem fab fab na, lawv tseem tab tom tuaj dob dob ntawd na. Qhov tom no ces yog lawv cov pob kws thiab lawv cov dib na. Cov dib kuj ntau zoo zoo kawg thiab. Lawv mas lawv cog muag ces lawv cog ntau ntau na. Pob kws tom no zoo kawg li thiab. Yog ib tug niam poj Hmoob, nws kuj tsis muaj txiv, nws tus txiv kuj xiam lawm ces tshuav nws ib leeg xwb. Nws ua ntau, nws kam ua peb thaj teb no na, nws hais na. Nws kam ua peb thaj teb diam ntau kawg li. Es nws ua qhov no ces yog nws ua 1 acre sub no na, 1 acre qhov no, ces nws tseem ua ib co ntawm ua thiab no, tsis paub thiab. Ho txij li nej pom ib tug pas nyob tom no thoob plaws rau puag nram qab nram no ces rov sab nraud tod ces yog ib tug tswv lawm na. Lawv cov khoom kuj zoo zoo, lawv cov pob kws kuj zoo zoo kawg li thiab na. Zoo li npaum no thiab na, siab siab kawg nkaus li thiab. Zoo kawg li. Ces nej nrog kuv rov qab mus lawm sab pem na, es kuv ho coj nej nrog kuv mus sab pem dua. Cov tom no ces txij li tus khoom liab liab no rau sab tom no ces yog kuv tus niam hluas lawv cov na. Txij tus khoom no ntawm sab laug no nce toj rau puag pem ces yog kuv tus sister li na, li na. Qhov no rau puag pem, txij tsob ntoo ntawm no mus rau puag pem ub ces yog kuv tus sister li na. Nws kuj muab nthua tas rau ru lawm thiab. Ho txij li lub thoob khib nyiab no ncaj qha rau puag pem ub los rau phab xis no ces yog kuv niam lawv li na. Lawv li no yog lawv li. Kuv niam, cov pem no ces yog kuv niam cog pob kws lig na, kuv niam cov twb luaj no na, kuv niam cov tseem loj dua kuv cov, kuv niam cog ua ntej dua. Kuv niam cog ob phaum, ib phaum loj zog ib phaum me zog no na. Ho plaub kab no ces yog lawv cov pob kws ntxov na es nrog wb tib txhij cog na. Ho kuv niam cov zaub no ces tshav tshav ntuj ces kawg cas tsis siv zoo li no xwb, twb tawg paj tag. Txiav zaub los? Mus ua 10 xuab moos, 10 xuab moos, 5 moos no pais, 4 moos no mam lawj los, 6 moos no mam lawj los. Lub teb tas los niam? Tsis tas li, tsis paub tas, nkees nkees kuv los de cov niag ntsis taub ntsis zaub coj ua zaub pom. De mas. De cov me me mus ua tsis tawv. Yog mas. Thaij saib, thaij, thaij. Koj cov dib iab. Mos kawg. Koj kam cog ob phaum diam yom? Mos kawg li os. Kab no, kab no pem los? Twb tuaj tsis zoo ne. Los. Tau muaj ub muaj no, twb cab hnab zuj zus thiab mas. Yog los nag rau no nyaj puv qhov txhia. Koj cov niag dib iab zoo kawg niam. Zoo twb nce nreeg tag li os. Twb txi txi os. Kuv niam cov dib iab mas txi zoo kawg na. Kuv niam mas cog ntau kawg li thiab. Cog ntau kawg. Cov no ces yog kuv niam lawv li. Kuv niam lawv cov txiv lws suav no ces twb txi txi li no thiab. Ces txij cov niag pob kws no nce toj puag pem ub los rau sab laug tom no ces yog kuv niam lawv li na. Ho txij li cov niag no mus mus thoob plaws tim ntug no, txij li qhov niag pob kws siab siab no es mus rau no sab tom no, sab xis tom no no, txij li qhov niag pob kws siab siab no rau sab xis no ces yog kuv niam tus niam hluas li thiab na. Nws cog dib, dib kuj zoo kawg thiab. Nws cov dib mas zoo, nws cov zaub los kuj zoo zoo. Nws cov dib mas zoo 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 cuag li ntawd tuaj li na. Zoo zoo no na, zoo kawg. Ob hnub ib ces fab fab ces nws tuaj muab nthua tag ces nws zoo tuaj kawg nkaus li na, zoo zoo heev na. Ho cov no ces yog nws cov taub, nws cov taub na, zoo kawg. Kav mas loj tsis loj li na. Zoo tshaj plaws na, nws cov taub no mas kav mas pham tiag tiag, kav mas loj npaum li no li na, loj tiag tiag. Twb txi li no na. Ces tsoom phooj ywg, es coj nej los saib li no xwb os. Ho sab nram no ces yog me li na. Zaj ntawm no rau puag tim qhov do do tsis muaj dab tsi tid, los rau tej no tib si yog me li. Tag nrho rau ntawm txij li qhov uas muaj muaj pob kws tom no rov qab los es nroj li nroj ntawd los mus ces yog me li tag nrho na. Coj nej los saib nej li no xwb. No nej lam nrog kuv saib saib, qhov zoo saib los saib, qhov tsis zoo saib los nej ho txhob saib os. Kuv tsuas lam muab thaij coj los rau hauv YouTube no cia ua memory cia lwm hnub yus ho los laus lawm los yus ho muab coj los saib es hais tias o, kuv twb ua teb li no li no thiab no xwb na. Es mam nyob zoo nej, mam sib ntsib dua.